Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. ولما كان القوم من شأنهم al-akhdha bil azaimi lunar rukhasi talaban littaraqqi kama huwa ma'lumun min ahwalihim. Walamma dan manakala kanal qaumu adalah ulama-ulama tasawuf ahli sufi min sya'nihim di antara akhlak mereka, tingkah laku mereka, hal ehwal mereka, al-akhdha bil azaimi, suka mengerjakan bil azaimi, tugas-tugas atau pekerjaan-pekerjaan ibadat yang pokok. Dunar rukhasi, bukan ambil yang ringan-ringannya aja. Supaya apa? Mereka mengerjakan yang tabarat tolabat, karena mengharap, menginginkan, menghendaki, litaraqi, untuk menaikkan derajat agar menjadi mulia. Kama huwa ma'lumun min ahwalihim, sebagaimana itu ma'lumun sudah diketahui, min ahwalihim daripada kelakuan-kelakuan mereka, akhlak-akhlak mereka. Inilah para orang saleh, orang yang hati mereka telah bersih, orang yang mereka telah diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka menghendaki kemuliaan yang benar-benar kemuliaan, bukan mereka menghendaki sebuah kemuliaan yang mungkin kemuliaan itu hanya anggapan daripada orang-orang yang kada mengerti apa arti kemuliaan. Mereka lebih memilih dan menghendaki kemuliaan yang bujur. Apa kemuliaan yang bujur? Dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka kada umpat dengan anggapan-anggapan orang yang memadahkan. Misalnya sugih, mereka menganggap kemuliaan anaknya disugih.
Ujar orang nang bepangkat kemuliaan andaknya dipangkat. Ujar orang nang taguh kemuliaan andaknya ditaguh. Itu semua hanya anggapan mereka. Yang sebenarnya mulia adalah orang yang parah lawan Tuhan. Orang yang ma'rifat mengenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini sambungan semalam. Karena sudah kita bahas bahwasanya tujuan kita di dunia hidup adalah supaya kita dekat dengan Allah. Tujuan kita adalah supaya ma'rifat kepada Allah. Tujuan kita adalah supaya mulia, yang bujur-bujur mulia, yaitu dekat dengan orang yang telah memberikan kita kebaikan-kebaikan tiap detik, tiap waktu, dan tiap keadaan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalannya semalam yaitu ba'amal, ba'ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifuni bil ibadah. Jin dan manusia diciptakan supaya beribadat. Beribadat, beramal, beribadah syarat mutlaknya berilmu. Beribadat dengan ilmu, hasil dan buahnya adalah ma'rifat, kenal dan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu nang dikahandaki mereka, sehingga mereka maatur lawan kehendak, maatur lawan keinginan, supaya hati ini jangan tak cintai dan tak pentingkan nang lain. Jadi mereka dari awal sudah maatur hati supaya jangan tak unting dan tak penting akan nang lain daripada itu. Ilmu, amal, amal, ilmu, ilmu, amal, amal, ilmu. Apa buahnya? Ma'rifat. Apa buahnya? Dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya bubuhan mereka berisi sebuah tarikat dan jalan wani mereka meninggalkan sesuatu yang ngalih digawi oleh orang-orang kebanyakan, mendikitakan makan supaya jangan gantung lawan makan. Mereka wani mendikitakan guring supaya jangan tergantung lawan guring. Mereka wani menyedikitakan bakawan supaya hidup jangan tergantung aur bakawanan. Mereka wani menyedikitakan sesuatu yang orang awam ngalih menggawi. Itu semua demi apa? Demi agar mendapatkan kemuliaan, supaya jangan hati ini kapingin lawan nang lain, begantung lawan nang lain. Contoh, kita hidup di lingkungan misalnya, sudah menikmati kita dengan sesuatu yang diberikan oleh Allah. Di dalam rumah kita kadada beisi kipas angin misalnya. Di rumah kita kadada beisi AC misalnya. Cuman kita nyaman-nyaman aja hidup dengan AC alam. Dibur-dibur angin di pelatar. Kita sudah lama menikmati ini. Kita sudah kada memikirkan masalah ini. Datang dalam hidup kita kipas angin, datang dalam hidup kita AC. Nah, datangnya kipas angin dan datangnya AC harusnya ini membantu kita tambah kuat beribadah lawan Tuhan. Harusnya ini membantu kita tambah ingat dengan nikmat Tuhan. Ternyata kenapa datang kipas angin lalu tak pikirkan, apabila tak pikirkannya tukar sudah kipas angin, rusak kipas angin nih, tungolnya aja rusak selang kipasnya nih.
nukar larang bemamai dulu lagi kada ada kipas angin kada ada santai-santai aja mahir sudah kada ada kipas ya kalau lah pas datang kipas angin kenapa jadi masalah nih datang AC mati lampu ngol mana PLN aja PLN salahkannya maka semalam kada masalah kita lagi kada ada kipas angin lagi kada ada AC santai-santai aja kita ternyata datang ini nah sesuatu ya kah diunjuki Tuhan harusnya tambah syukur tapi jadi masalah ini kenapa pas inya kada ada ini nah jadi masalah berarti kita sudah tapincut cinta ke situ karena tak pikirkan orang nang jatuh cinta mustahil kada memikirkan orang nang ia cintai. Oh jar itu kalau lah berarti kan ada arah ke lain jadi yang bubuhan mereka ini mengurangi makan supaya jangan tak cintai lawan makan artinya makan gak kada kah ibadah tetap artinya guring kah kada kah ibadah tetap bakawan gak kada kah ibadah tetap nah kada tergantung ya kalau lah dulu kada belampu kailah kainnya nak tatamunya kada sing lampuan hadir lampu bersyukur aturannya dan kada jadi masalah kada sampai masuk ke dalam hati kada sampai masuk ke dalam pikiran buktinya pas wajah lampu santai aja sidin ambil sidin lilin hidupi sidin mulai bahari sudah sidin aku kada sing lampuan iya kah ada nih kipuh ya Allah kenapa ajar PLN nya orang pajah terus lampu saben bulan bayar aja unda listrik ya dipadahakan habis pulsanya katian kerja ya kalau kenapa jadi orang pajah terus ya kalau lah lalu bumamai harusnya ini kada masuk pikiran ada orang santai ada orang kada terpikirakan pajah ke lampu kada pajah ke lampu apa itu panginya santai muhanya ya kalau lah kenapa muha seorang juga ya kalau santai ada lilin dikit lilin ya kalau nah ya nang berdua laki bini di kamar tak pajah lampu kipuh nang laki nang bini minta juga cari banyak lilin jar hahar tahar ampun laki langsung aja imbah mahar langsung anak malikit aja lawan dikiranya lilin padahal ampun laki nang tak kacak oh jar nang laki diingat umanya itu ampun unda jar nang bini kira ulun lilin nabahnya napa pena betajak bujur juga ya kalau penan dui umanya aja bilanya lilin tuh besumbu ampun udah kada mulai ya kalau artinya mudah-mudahan apapun yang hadir dalam kehidupan kita ini harusnya menambah ma'rifat, pengenalan dan kedekatan kita dengan Allah, bukan malah kita ulah masalah gara-gara ini datang. Nah itu nang dikhawatirkan mereka karena mereka behimat maatur kehendak agar jangan menghendaki selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala, beramal, beribadah, buahnya para lawan Tuhan. Nah ya kalau artinya sesuatu yang mubah ya kah ditinggalkan buahnya, wani mereka meninggalkan. Nah sama itu tuh maksudnya. Nah ketika mereka sudah berisi akhlak sama itu dan mereka merasa itulah yang menaikkan pangkat mereka, membuat pangkat mereka menjadi tinggi dan mulia. Talabu minal muridina al-amala ala taqlilil mubahati juhdahum. Talabu mereka menghendaki, mereka mengharapkan minal muridina daripada murid-murid mereka al-amala ma'amalkan ala taqlilil mubahat atas menyedikitakan gawian-gawian nang kada berpahala nang mubah juhdahum semampu mereka. Nah ya kalau karena mereka sudah berada di suatu makom
dengan jalan-jalan dan proses yang sudah mereka jalani, lalu mereka menghendaki pulang lawan murid nang ikut dengan mereka supaya menjalani itu, ya kan? Apa jalannya? Menyedikitakan sesuatu yang kada bermanfaat, sesuatu yang kada berpahala, sesuatu yang maulah cinta ini ke lain. Karena bila sudah cinta ke lain, lalu kepentingan berubah. Maka kepentingan kita hendak beramal, maka kepentingan kita hendak beribadat, timbul berubah kepentingan, ya kan? Kepentingan apa nang mahaur kita beribadat? Kepentingan pribadi. Karena si nafsu ini inya sudah terasai nyaman di lain, padahal itu kada bujur-bujur nyaman. Cuman inya terasai nyaman di lain, parasainya di makanan itu pang sudah nang nyaman si nafsu tadi, parasainya diguring di situ pang sudah nyaman, parasainya bilanya bekawanan itu pang sudah nyaman, lalu kada mau dapat rasa nyaman di dalam ibadah. Mereka khawatir itu rasa nyaman tuh andaknya di lain, ya kan? Nah, rasa nyaman. Bila sudah rasa nyaman di situ, berisi pemikiran, bilanya ambalnya empuk nyaman guring, lalu berhimat dia tuh begawi mencariakan supaya kawan nukar ambal atau tilam nang empuk. Nah, karena perasainya nyaman di situ, ya kalau lah. Bilanya makanan nang talarang jernya di situ andakan nyaman, lalu berhimat aja tuh cari duit supaya makanan nyaman. Saben hari 3 kali sehari makan arwana iwaknya. Lalu berpikir aja tuh karena kepentingan ini tadi nang mau ulah gawi kayak gawian ini nah diulahnya, didorongnya begawi sesuatu nang kada penting gara-gara ada kepentingan nang lain tadi. Lalu dibawai nuntut ilmu haur, dibawai beburdahan haur, dibawai acara maulitan haur, dibawai acara haul Syekh Seman haur. Kenapa jadi haur? Kepentingannya ada, kepentingannya belum tercapai. Apa itu? Ada nang dicarinya lagi. Lalu kadada diisi waktu nang kosong. Makanya nuntut ilmu dan beramal ini bukan menghadang waktu kosong, tapi kosongkanlah waktu untuk nuntut ilmu dan beramal. Mun menghadang kosong waktu, kepentingan masih ada, kada harapan tertuntut, ada harapan tergawi, ya kan? Nah, tumbang tumbalik mencari. Kalau orang itu sudah kepentingannya akhirat, apalagi kepentingannya untuk Allah Subhanahu wa taala, aku jarnya lillahi taala, dasar hidup ini untuk Allah, ya kah? Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda wa ma bainahuma. Aku hidup dasar menuju Tuhan. Itunya bisi kepentingan, ya kalau lah. Orang ini santai. Bahkan inya menganggap rasa nyaman itu ketika inya sembahyang, rasa nyaman itu ketika inya ingat lawan Tuhan. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Nah, jadinya rasa nyaman itu ketika ya kah bersama Tuhan, ketika ingat lawan Tuhan, bukan di makanan nyaman itu. Kalau kita anak nyaman itu di makanan, berapa banyak orang yang merasa sakit ketika makan. Makan sudah, tapi gigi bangkak businya. Ayo, di mana datang nyaman makanan? Ujar orang di tilam nang empuk banyaknya. Pang orang nang tilam empuk, ya kalau lah kata kawah guring. Arayan pondokan di taksi aja guringnya. Nah, berduduk kawah guring kan apa garang orang nih santai, nyaman. Apalagi pian bubuhan nang pondokan tahu benar ya kalau lah di pondokan ini makanan berataan nyaman dan pengguringan berataan nyaman. Kenapa? Karena mereka hatan lapar hanya makan. Makanan yang paling nyaman adalah sesuatu yang dimakan ketika lapar. Nah, berarti kan nyaman tuh anaknya dirasa, bukan di makanan itu sendiri. Biar iwak karing tapi parutnya lapar ya kalau lah nyaman biar kepala sapat nang dimakan.
banding lawan ya kalau lah anu undang gelah misalnya ya kalau ayam panggang nang dihadapi tapi parut kanyang kada beliur lagi paling menggetil aja lawan undang menggetil si pulun jar si pulun nggak ngarannya supaya jangan apa jar anu kapuhunan ya Allah berarti kan nyaman tuh andaknya dirasa apa rasa nang supaya nyaman santai aja nah ya kalau lah jangan diulah masalah kayak apa supaya jangan masalah jangan tak cintai nah jangan tak cintai itu pang dinding kita nih lah kepentingan tadi guring pondokan nih nyaman terus kenapa jadi nyaman ya karena hatan ngantuk lapah-lapah mahapal jurumiyah lapah-lapah mahapal surah menyurah ya kalau lapah-lapah otak sudah mbah mahapal anu alpiyah dan sebagainya sarap ya kalau derebe sarap kalau orangnya ya kalau yahan guring nyaman benar guringnya berarti bukan ditilam anakan nyaman itu ya kalau lah nah kita harus kaji itu ya kalau lah jangankan itu pondokan tuh besang kadi kau aja tertawanya masih malah menghibur kawan lagi nyebesang kadi nah ambilnya sesapo gitar rakannya nah ya kalau lah sang kadi laisal fata bila sang kadi bukanlah pondokan mun kada besang kadi paida gatal tum pagaruha bilanya gatal garu ya kalau mbah bajur juga apa bagi kipo orang gatal garu ya kalau orang kipuh tuh hanya orang nang bisi masalah karena ada tercintai nang lain jadi tercintai nang lain karena talelek nang lain talelek maka bila sudah cinta nih pian kadada setumat dianya kadada kipuh kita itu cinta tak cintai lawan lampu mahir benyala setumat aja lampu habis kawan di bemainya berataan tak cintai lawan kipas angin setumat di kipas angin ke dada ya kalau lah di mamainya tuh pang nang memati kipas angin ya kah itu hiben buhan nang di kampung-kampung karena hujannya kada garing karena panas kada garing ini tak biasa hidup di dua alam panas ke hujan ke bahkan begelar kekanakan tuh anak 1000 pulau bepanau hujan kada garingnya bepanas kada garing kenapa inya tak biasa kayak itu hidupnya santai mun orang kada tak biasa berhujan karena rintik sedikit dia tampias saja seresmahan ya Allah karena panas sedikit kena menggering beheraan kan berarti kan ada sesuatu tah. Nah kita nang sudah damai dan nyaman dengan kehidupan kita lalu datang sesuatu jangan mau ubah cinta kita malah itu menambah kecintaan kita lawan orang yang mendatangkan nikmat itu tadi santai aja kita ya kalau lah berusaha terus saja berusaha ya kalau bahkan jaru guru ya kan berusaha itu yang penting nih sidin ya kalau gawiannya halal ya kah imbah itu pulang gawiannya itu kita memang dasar bisa lawan gawian tadi jangan kita nang kada bisa itu digawi jangan bisa ya kalau lah beulah nasi goreng ya kalau bisa ulun guruwe bisa jar beulah pisang goreng ulah ya kalau ahlinya seorang ulun guruwe bisa menambal ban tambal ya kalau ulun guruwe bisa berjual diri jangan ada halal ya kalau kan syarat pertama halal seorang pulang bisa menggawi ya kah nah yang ketiga kada tertinggal lawan nang pardu nang keempat gawian itu ada aja hujungannya jangan gawian nang kada ada hujungannya digawi menabasiakan rumput orang ya kalau lah dibuka rumah bulik tuntung habiskan rumput orang tempeleng orang rumput hias sih tabasiakan iyo pada kada ya Allah ada hasil nah ada hasil yang penting jangan mahaur kita beramal beribadah ya kalau lah nah semua itu adakah guru ya supaya
jualan laris manis ada murahi. Jujur juga melarang ada payo ya lah. Cuman yang penting ya kan berusaha apapun itu pakai akhlak. Karena hitungan matematika akhlak itu di atas matematika dunia. Orang berjualan beras, menakar beras itu menggulung menyisir beras nang di lilitaran tuh nah lebih orang sedikit biasanya sejari ya kan kada habis lalu mengarik. Itu orang berjualan pakai akhlak. Ini matematikanya lebih daripada matematika dunia. Kita memang matematika dunia modelnya rugi berjual ini labihan sejari salitar sejari bahasanya ya kalau lah. Tapi kalau matematika akhlak Tuhan nang beri kena. Nah ya kalau lah. Ada wahini tak paling ya kalau dilimpakinya litaran di bawah tuh nah supaya berjual tuh ya kan harusnya salitar berkurang salitar sejari. Nah jadi berjualan berusaha pakai akhlak itu matematikanya Tuhan nang beri itu kan dan hati kita ya kalau lah terus bersyukur kepada Allah. Nah kada terubah tuh cinta kita mahir tuh biasa sudah. Bahkan akan tadi ya kalau begalau nya kada garing ya kalau lah mendanau nya mau unjun nya nya tak biasa. Nah, wa yaj'aluna makana dzalika dan menjadikan mereka akan tempat demikian itu taatan sebagai ketaatan. Artinya meninggalkan sesuatu yang mubah itu jadi taat. Yusabuna 'alaiha nang diberi pahala atasnya. Ya kah? Artinya ketika meninggalkan sesuatu yang mubah niatannya ya kah dan qasad tujuannya supaya hati jangan tercintai ke situ tuh jadi taat ngaranna. Jangan tercintai ke situ jadi taat ngaranna. Fa illam yajidu ta'atan. Nah ini maka jika tidak yajidu mereka mendapati ta'atan sebagai ketaatan ketika meninggalkan nang mubah tadi ya kan nawau mereka berniat menggawi jua lawan nang mubah tapi berniat nawau bil mubahi mereka berniat dengan ketika mengerjakan yang mubah min aklin daripada memakan mubah ya Allah wa kalamin bepapanderan apa niatnya khairan niat supaya baik niat nang baik mubah tapi niatnya di dalam ada niat baik contoh kata kawi ya di situ kata kawi alal ibadat seperti menguatkan beribadat biakli tilka syahwati dengan memakan ya kah itu sesuatu nang dikahandaki nang diinginkan makan nang nyaman niatan supaya apa supaya nyaman beribadat. Nah buatin niatnya jadi berpahala makannya ya Allah. Kenapa jadi makan? Supaya kuat baca Quran. Kenapa jadi makan? Supaya tahan karena puasa seharian ya Allah bersahur. Kenapa jadi makan? Supaya aku bahadam lawan guru kuat. Nah ya Allah. Nawan jo mun kada makan napak terbang ya nang loyo. Nah ya kalau lah. Nah pajar kawan kena lamah limbay nih. Orang tapakan lambat inya nang capat di tapakannya model kada fokus ya fokus. Orang tapakan capat inya nang lambat dicatoknya model sembarangan aja lagi gatok aja orang nenek bisa menempeleng nek belum makan. Nah bawa makan ya kalau lah bahkan bilanya kita adalah orang hendak sembahyangan ya kah makanan sudah siap bawa makanin dulu. Makanan sudah siap karena khawatirnya bila dibawa sembahyang otak tak pikiran kawan mengambil ayam ini jar mayu juakah ayam ini panitianya pakan jar bawanya sembahyang tapi kepikiran makan baik makan bawa makan tapi kepikiran sembahyang mana bagus lawan sembahyang kepikiran makan. Nah ya kalau lah bawa makan apalagi dasar lamah urat juga sudah ya tuh imam tuh baca surah yasin aja bumamai walaupun imam kata udah lapar aja bangsat kan imam jadi sasaran kesian tuntung sandal imam dibuang.
Ya Allah, mau makan ya Allah. Jadi fokus beribadat. Nah sama itu. Nak sembahyang misalnya ya kalau lah, tapi bini anu siap sudah nang di dalam selawar sudah sepaning tinggi juga ya kalau tutoi dulu. Nah mandi wajib sembahyang ya kalau jangan sembahyang nang kepikiran gitu ya kalau lah. Sembahyang tapi kepikiran tutoi aja dulu. Makan aja dulu ya kalau lah. Wa zawalil abusati bi mubasatati ikhwanihim, dan menghilangkan kesedihan, muram, galau, bi mubasatati ikhwanihim, dengan bersenda gurau dengan kakawanan. Nah jadi bepandiran lawan kakawanan itu kan mubah, cuman bila berniat menghilangkan kegalauan jadi taat, jadi khair, jadi pahala ya lah. Saya jangan mahapaki orang aja, saya jangan menggibah orang aja. Pokok kumpulan bertetawaan, ngisahkan paloy ya lah. Nah ngisahkan apalagi berkisah kitab-kitab ya lah. Bahas hadis, kalau Allah subhanahu wa ta'ala, Quran dikisahkan ya lah. Bapak pandiran tapi menghilangkan anu kesedihan berpahala. Biba'di kalamin, dengan sebagian pembicaraan. Bah bujur juga, apalagi berniat ya kalau lah meninggalkan maksiat berkumpulan lawan kakawanan ya kah, supaya jangan maksiat. Bah menyesorangan kena di kamar napakah nang diudak kulai bau berkawan ya Allah, ninggalkan maksiat. Hatan itu dulu, nah berkumpul kita di sini. Hatan ini dulu kita kadang menggawi nang kada-kada ya Allah. Walaupun saya ikung dulu ada nang chattingan sambil. Siapa orangnya? Wa nahwi dzalika, dan seumpama demikian itu. Nah ya kalau lah, jadi apapun gawian kita, yang penting kehendak dan keinginan kita diatur agar jangan sampai ya kan kita tak ubah cinta kepada selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala, yang meulah kita mahaur kita dalam beramal beribadah. Selain beramal beribadah nuntut ilmu itu hanya sebagai batu loncatan membantu kita agar supaya nyaman dan damai, aman beramal beribadah nuntut ilmu. Nah dengan niat tadi, dengan kebaikan, artinya tujuan kita apapun yang datang ini membantu kita untuk supaya nyaman beramal beribadah. Inilah mereka para orang-orang saleh yang luar biasa amalan mereka, kita kadakawa menuruti sesempurna mereka, tetapi kita mengenal mereka memang orang yang telah dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka selain beruntung dipilih, mereka juga punya akhlak yang luar biasa. Hati mereka bersih. Bahkan ketika mereka punya hati yang bersih, hati mereka itu lebih canggih daripada alat-alat canggih. Sampai-sampai bukan hanya hati mereka, menjalar ke batang tubuh mereka ikut canggih karena bersihnya hati mereka. Yang timbullah di situ kemuliaan yang diberikan oleh Allah yang disebut dengan karamah. Mereka punya karamah, mereka punya kemuliaan, jasad mereka punya keistimewaan, punya khawariqul adat. Awak mereka kawa melakukan sesuatu yang dianggap mustahil bagi orang-orang selain mereka. Karamat namanya. Kenapa? Karena hati mereka bersih. Hati mereka bersih membuat hati mereka canggih. Hati mereka bersih membuat batang tubuh mereka canggih. Berapa banyak yang kita dengar karamat-karamat orang-orang saleh yang terdahulu, iya kan? Di Ampel itu ada Mbah Soleh. Mbah Soleh mau kuburan sidin 9 yang bisa nih ke Ampel ya kah, dan itu semuaan Mbah Soleh asli loh. Berataan Mbah Soleh kalau pangkas 9-nya saya kong Mbah Soleh, saya kong Mbah Dukun, ada dasar Mbah Soleh ke 9-nya. Karamat siapa ini? Karamat Sunan Ampel.
ketika wafat Mbah Soleh jakanya ada Mbah Soleh ujar Sunan Ampel kaderiget masih gitu nih sakalinya cungul Mbah Soleh bisa sapu nah meninggal pulang Mbah Soleh diucapkan pulang oleh Sunan Ampel ya kah jaka ada Mbah Soleh nih kaderiget masih gitu cungul pulang sidin sampai 9 kali ya kah kenapa yang Mbah 9 kadeda lagi Sunan Ampelnya wafat jakanya Sunan Ampel tuh masih ada berucap sidin sama itu 1000 kuburan Mbah Soleh itu bisa masih kawa. Kenapa mulut mereka secanggih itu? Karena hati mereka canggih. Kenapa hati mereka secanggih itu? Karena hati mereka bersih. Bahkan kecanggihan dunia kada mau kada kawa mengalahkan kecanggihan hati mereka. Tadudi kecanggihan dunia nih, tada hulu bubuhannya merasakan canggihnya kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Muntung je ucap kayak keluar Mbah Soleh. Ya Allah. Insyaallah. Datu Jamal menurut kisah-kisah para guru-guru kita Tuan Surgi Mufti itu di Sungai Jingah ya kah nang bisa ziarah ujar sidin setiap banyu ada iwak setiap banyu ada iwak rupanya ada Belanda nang bore ujar Belanda di Niur tuh pangguru jar bahasa kita aja lah di Niur tuh pangguru jar tatakuni anu pawang tatakuni suhu biasanya sama itulah jadi jar Datu Jamal belah Niurnya belah wubuhannya ya dibelah niur meluncat pepuyuk kadang-kadang tunjukkan mereka canggih. Kenapa jadi canggih? Bersihnya hati mereka. Ya Allah luar biasa ya kalau lah bahkan di dalam kitab Manaqib Syekh Abu Bakar bin Salim ketika dielangi oleh orang yang minta doa lawan sidin karena bini nang datang nene bemamai-mamai di rumah kalahi lawan bini nih bini bemamai tahu aja kalau binian ya kalau lah tapi binian di sini ada di sini datang Habib Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud apa hajat ya kah ulun bini di rumah bemamai terus wahai Habib hadang lulah aja sidin aku mulah kopi ulah kan sidin kopi tak ulah kopi diandak sidin disorong sidin ke lelongkang mbah tuh sudah pandai bulik je nyawa ya sidin biar Habib tadi tuh bini nyawa mah hadangi sudah di rumah di muka lawang pokoknya bila nyawa datang ini bahasa kita lah bila nyawa datang langsung aja tutoy inya menyarik lupa ya nyawa bulik datang bulik ke rumah jauh padahal nih Allah bulik ke rumah saya bini membukakan lawang meragap abahnya lawasnya penon mahadangi ulun sudah rindu tadi Bu Mamai sekali datang ampeh Bu Mamai ya kah bingung nang laki ini kada masuk akal logikanya di mana mah anak betakon ragu-ragu nih kalau yang kenapa nih ubah ikam nih maka tadi ikam aku tulak tadi ikam Bu Mamai ada tahu aja ulun ka aja ya kalau lah pas ulun tadi san duduk sakanya ada di longkang orang nyulungi kopi ulun minum kopi tadi timbul ulun rasa kagenangan lawan pian kopi tadi sadar nang lelakian tadi tadi Habib Abu Bakar menyuruh kopi ke longkang berarti sampai tangan sidin ke benua tangan sidin sampai ke kampung sorang di mana akal logikanya masuk nenek kecanggihan awak mereka tadu di bubuhan nang apa nang tangan panjang nang beempat ada kalau nang batu anu api apa buah apa itu ngarannya nah Fantastic Four yalah tadudi itu tadu bakar ya Allah canggihnya mereka dia tuh kalampayan anak masuk kota Aden ya kah diceritakan oleh guru-guru kita nih bila masuk kota Aden harus berisi karamat keluarkan sidin tangan sidin ke belakang sakanya ada kasturi masih begetah berarti sidin di kota Aden sampai tangan sidin ke Kalampayan sampai tangan sidin ke Matapura karena di Arab sana mana tumbuh kasturi ya Allah sampai tangan sidin berarti panjang pada temosnya tuh One Piece kau ini ya Allah tahu juga guru lah jar ya Allah ya Allah ya Allah kenapa jadi canggih sama itu hati mereka bersih
hati mereka telah mencapai pangkat yang luar biasa. Syekh Saman Al-Madani termasuk orang yang telah dipilih oleh Allah, yang bila dikiau, yang bila dipanggil hadir sidin. Bahkan bila kita ada hajat dunia, ada hajat akhirat, kiau yang ngaran sidin, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, hadir sidin. Kenapa jadi sidin hadir? Itulah kecanggihan mereka. Siapa yang berikan itu? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika dikiau hadir. Bahkan ini dibuktikan oleh seorang yang saleh, seorang yang zahid. Syekh Idris At-Takali betakun, wahai Syekh Saman, ulun di kampung ada raja zalim, kayak pacarannya ulun supaya lepas pada kezalimannya, adakah asma Tuhan, ngaran Tuhan supaya ulun dilepas daripada ya kah kezaliman raja? Ujar Syekh Saman, sebut ngaran unda, kiau ngaranku, betakun pulang nang datang nih. Bujur juga ya Allah, minta ngaran Tuhan, disuruh Syekh Saman mengiau ngaran sidin, kada masuk akal lagi nih. Betakon pulang kalau sidin salah dengar ujar nang datang nih, anu asma Tuhan wahai Syekh Saman, ngaran unda di sidin kiau, anu mampun maaf Syekh Saman ngaran Tuhan. Sambet sidin ikam kada ingat kah sidin ketika ikam di kapal layar, kapal ikam hendak karam, siapa nang ikam kiau hatan di laut tadi, tatangis nang datang tadi. Kenapa? Karena di laut ketika hendak karam, hendak pecah kapal, mengiau lawan Syekh Saman, datang orang menolong, Tuhan menolongnya kan, iya kan? Nah menangis saya mencium mereka betis ya Allah, nah, minta ampun, ulun minta ampun, siap ulun bilanya ada, ulun beisi masalah ulun kiau ngaran pian. Bukti ya kalau lah di kiau hadir. Kenapa jadi sama itu? Karena mereka ada hubungan khusus dengan Allah Ta'ala. Kita ngiau Tuhan, parak gerang lawan Tuhan, pernah gerang berdebat, pinandu gerang lawan Tuhan, bunyinya nih ya Allah, ulun kasih lahu ya Allah, tolong bang urun takan satu mat pian kesini. Tuhan suruhnya mengurut takan. Nah jadi Tuhan gak ada paham saya kong nih tuh nah datangi utuh longor tuh nang kupilih gesan mau urut takan kasih lahu, ada orang nang dipilih Tuhan gesan mau urut tang datangi ke tukang urut, bilanya tukang urut tuh ya Tuhan mau urut takan tuh berarti aku tuh memang gerakkan tangan. Bila tukang urut tuh mau urut takan awak ikam tuh aku nang gerakkan tangannya, bila inya hakun tuh aku nang mau ulahinya hakun. Ikam ke tukang urut sama sudah ketemu lawan aku, kiau tukang urut telepon, Assalamualaikum paman utuh longor, oh ngaran kawakah seteman ke rumah ulun nak urut, siap ya sih nah ayo. Tapi hati kita kan udah dinding lawan Tuhan ya kalau lah. Ada orang nang dipilih nang tukang cabut angin, ada khusus nang diberi izin Tuhan ya kalau tak bila surung awak masuk angin ke situ cabut akan sidin kada beretan bang angin dicabut bematian. Pas tukang cabut anginnya karena angin paksa becari majuhur nang lain. Nah tukang gunting rambut tuh nyanak gunting nggak mana cari ya majuhur nang lain nang bisa juga. Nah tukang urut diizini Tuhan, bisa bawa urut tukang cukur rambut, mencukur rambut ya kalau lah bidan beranak diizini Tuhan, Tuhan mengizini datang ke situ sama datangi Tuhan sudah. Kada kawan nang kada ahli ya kalau lah mendatangi orang nang kada ahlinya kada kawa, nang lain bidan tadi disuruh menjaga orang beranak sampai orang melahirkan nih. Ya nang ya rambutnya kelihatan sudah belak tarik kai sekalinya rambut ampun nang umak kada ta larap. Allah Akbar. Jadi bebinian nang betianan dilarap pai bilanya hendak berenak tuh ya kalau tak salah juhud kena dilarap. Mana ada nang ahlinya nah mintu ya kalau lah. Jadi kita memanggil Syekh Saman kada takutan syirik kita mengiau Rasulullah kada takutan syirik kita, karena kita paham mendatangi ke situ sudah disuruh Tuhan, dan bila mendatangi ke situ sama mendatangi Tuhan. Paham maksud ulun lah. Nah Sahibul Burdah ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil haditsil amimi. Wahai Rasulullah, kamana lagi ulun minta tolong ke Rasulullah, jadi minta tolong ya Allah.
Karena mun ka Tuhan kita kada sanggup, kada daya ya. Ada orang nang dipilih Tuhan, nang diizinkan Tuhan datang ke situ. Jadi jangan takutan mahaul wali, jangan takutan ziarah wali, jangan takutan kita memuji-muji Rasulullah, ya kah? Karena mungkin di akhir zaman banyak orang yang hendak memutus hubungan kita dengan wali-wali Allah, banyak orang yang hendak memutus kita dengan amalan-amalan para wali Allah. Jaga cinta kita kepada orang saleh. Kita mungkin kada sahebat mereka, tapi kita punya cinta walaupun hanya sedikit di dalam hati kita kepada mereka. Harapan dengan cinta kita yang sedikit ini dikumpulkan kita dengan orang-orang saleh, dengan orang-orang yang telah mulia, dengan orang-orang yang telah hatinya bersih, hatinya canggih, bahkan jasad mereka canggih. Amin ya rabbal alamin. Jam 6 parak sudah kata rasa ya kalau lah. Jadi dikasih itu ya Allah. Nah wa akhadhu al murida bin naum. Nah wallahu a'lam. Insyaallah paham aja tuh ya kalau lah walaupun ringkas. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,